Ngiziye ndizibone zikaNomgcana funa xa ndiqala ubasa. Ndiyazibomba zikhaliphile. Ndizelelwe inje endlini funyenwe ngumhlonto uyacima nanguNomgcana. Uwo lo Ngabhitsula uNomgcana wendawo ezithi ikamva lakho likuwo akahlali nanyosi mani ngambuzi ngeenyosi ezihlala emngxunyeni. azikele imezulu. Kodwa ke anike iimeko zam zisusela kwelaa bhayile umdaka. Ngamatakana waphilanga. Le gusha ndibe ndiyijongile ndiqoma ndizawuyitya hayi Thixo ayilunganga. Kweli cebo likhona. Kweli icebo lam lodwa lihamba neengxaki. Ingxaki ke ngoku indaba yelusini negusha ebendicima ndizayinqumla namhlanje. Xa ndiyafumanisa uba le gusha bendibale ngayo ayizulunga kwawunqumla ngoba yona ibonakalisa iimpawu zeentshulube. Wena kuzayazi uba yintoni mna ndibona ngolo hlobo ndiqhela ukwenza ngalo ndibona ngalo. Noba into ziyafana ikona ingxaki le nto ufuye. Ngoba uthi usajongele ibubawula negumbi elizeleyo lelusi uphinde mne kuyithuthe kwangokwakho kodwa uphinde ulingwe bubusi. Ndiyalingeka ubona nje ndibona incinda apha qha ndiyazi noba yile isuka kanye empalwini akhange ibigqithagqitha ngoba ndiyibonisa ebhotileni qha ayixhomile ma. Bone kodwa womnganye ubusi be-R90 nozinto kuphakula qha ikhona ingxaki. Into yokufuya sokolisa ngoba uthi wayijonga ufumanisana ikhona ingxaki. Tyhini mfondini. Ingxaki iqala apho uthi usalayishwa ibe ufune ubuphethe uphinde uthi sowukhuphe evenini ulahle phantsi uphinde uthuthele ebobosini eli wenzela into yoba uhlale elusini ungatyiwa zibhobo. Nalo ilusi nengxaki yamanzi kodwa ke kuzo zonke kusekwingxaki yasingayo wale nkabegusha. Into ithi le nkabegusha bendifuna ibamba ngoku ndifumanisa uba hayi ayikho semandleni ngeli hlobo ndicimba isemandleni ngalo. Kangayinto yoba iyacaba inayo into enayo noba ziintshulube noba yintoni kuzawufuneka ibanjeni. Into yobamba igusha ayodaceba usemlonyeni uphinde uhlunyuke uqhuba igusha ngathi uzala icingo ngoba kaloku ubheka ngazo bezibheka ngapha ufike nazo sezikhefuzela sokukhefuzela nazo uphinde uduntsuze nayo xa kufuneka uyisondeze uyiseze ubomi hayi wonakele. Kodwa ke ndimdala Sathane kodwa zithi izinto zibacalanye ubuqomba kodwa kusekho le nto ilengalengayo bafuneka lichitha ke liyeza noba lichithe njani nditshile futhi namanje. Umcimbi ucalanye ngoku ndiyibamle yona kodwa ilanga yandiyale yokuhlinza ndiyicingayo uba ndizayigqiba nini njani kodwa ke kuzawufuneka yenzekile. Owayethi ke baqala ilunyela umthunzi ngoba bayekile uba zindandane ngokuba zinto ezingamakhozi zityana neenkuku bediwe nomhlangano. Ingxaki le lo mhlangano ubuzile apha kuyabonakala qha kangongeni andiyazi ubutye njani ubutye ngaphandle qha ke ndizawubonisa mani uba ndimdala kunoSathane uba uyeza xa ugqibile. Kodwa lo mhlangano abantu ziyafana ubungeni abangaphakathi wathathwa ngumntu ngoba ndifumanisile uba mani ndiphinde nditiye kodwa kangophinde kuvele nto ngoba kalo into amaqanda akhona ukhona lo mntu uvela wabhosa embizeni ngoba uyavuthwa embizeni ngonukunjani uba ndishiye iqanda libe linye ndibe ndiqoma fo ndifuna ndihlinzile. Uyabona bebomini zikhona into zokutya imali kodwa uthenga i-chain block ayakutya mali ituna nini yenza ubomi lula gqithi qha funa igusha ebhitye ubomi umhluzi umuncu kodwa ke utya isibindi uba unqanda indiva emafutheni. Yabonile ndoyisile mani loo nto yonke loo nto leyo watya nesibindi akho nto ndiyikhalelayo. Ikhona kodwa into endiyikhalayo uba kaloku ndisanda kusebenza inyama uba manto uxoxa amatyala apha ejimeni kudala noko ndigqibele kodwa ndisaxoxa amatyala ndifumanisa batyhini kude ndiba ngathi ngoNomanxezana abokuqala abesibini abesithathu abesine uvele uhanjelwe ngumzimba ucingela abantwana xa bengqubele egeyiti ento luma ziphezi ezi umntu ongena edamini kodwa ke andinakuxa uNomanxezana. Ndiyibone into yokubhidwa ngoNomanxezana kwezi ndawo kanye funeka uvulwe kuzo uzawugqiba ubachukumisa xa uvula ibetheke hayi ndawo zawonakala. Ngawufancinge wena khange ubabone uvule nefestire hayi umatyhini icebo likhona qha funeka unganyabi kwezi zinto. uNomanxezana abafuna unyabe mani abafuna unyabe. Ale wabokuqala ndaboyisa uba kaloku ndimdala noSathane qafoni awukholwa uthi xa uqala usonde babe bephakama benyakaza ubone kakuhle uba izawuba khona ingxaki kodwa ugqibelisa mna mani. Mfondini uyithini yoba izinja zitya inkukhu kuyale ngamatakane kwitakane ebendiliphose kule veki pheleyo bendifamba ndilibambe kule veki pheleyo kandilibambe
Belingenazo impawu ngoba bendisebenza igusha, kodwa ngoku phakathi evekini xa ndibuya ndifumanisa uba elitakane liyafuna uhoya qha ndikabi nathuba. Ndilihoye ke ngonamhlanje kodwa ndifumanisa uba alinanto ithile, liyagula liphinde lakwazi uzilwela, kodwa ndabona uba ndilincedise uba amehlo alo bemhlophe kakhulu. Ndabona ukuba xa ininzi kangaka into eyenzekayo makhe ndihambe ndiyozibethisa ngomoya. Ayikho ke enye indlela uba ndikwazi uyozingela, makhe ndiyodubula imiphu mani uba ke kukho nalo ufikayo kuthiwa nto ngenyaniso. Ayikho ke enye indlela mandize nayo. Ebona ngityhala into ufika kuloo memanga mfondini, kodwa ke ngoku into endiyicingayo into ngenyaniso mayikhabe uba into ngeyakho, ngoba kaloku imfutshanana kamandi 2 to 3 ayithethisa ayixoxisa. Ngoba ke ngoku awukabikho mali yoba ndithenge esi scope ndifuna usifaka kuyo, ngoku mayikhabe ihlala uba into ngenyaniso. Awukabikho mali yothenga isilencer, kodwa mfondini ngxaki khona. Bafowethu, kuzo zonke into endingazenza eziphambeneyo ndilibele ufaka ezi zinto. Ngoku njengoba ndizilibele nje ezi zinto, ithi loo nto kaloku njengoba ndilibele mna ndiyaphinda ndiyadubula, ndiqhele udubula umponi esappressa. Ngoku njengoba lo ungenasappressa utsho kabuhlungu apha ezindlebeni. Fowuni ndike ndayazi uba kwenzeka ntoni, ndayiqonda sekumva uba tyhini izindlebe ndizifakanga. Into ebhidisayo uba loo mpu ubetha bucala ngondiqomba mandiwuse kule ndawo ubetha kuyo, ukwenzela uba yona ndiphinde ndiqhubeke ndibomatyhini lo mntu uyasabela ngoku. Ewe kaloku funeka umntana alandele igama athiywe lona, kodwa ngoku xa uzawuthiwa into ngenyaniso uba ungathethi kule ndawo uthethwa kuyo kanti fowuni konakele. Uba kaloku ndiya ngesiqhelo ezinto zishushu ndikhe ndazikhupha ndazibeka phaa nandawo ndalatha ndiqomatyhini makhe sabe. Xa lifuna utshona mani elalanga ndityhinda uba kwenele ngoba ke ndihambe. Ewe kaloku funeka uxoxa amatyala no-etiquette, umnqumda ubizwe emsebenzini. Hayi madoda, le into inzima kakhulu, yenza into endiyifunayo. Uba kaloku axoxiwe amatyala andiqondi uba ngazaphinda ayifuna into enenkukhu phakathi. Indenzela ngeli hlobo ndibawela ngalo. Ewe iimeko zokukhula zindibambe kujika ilanga, kodwa nini xa lijika ilanga noma mandithuthe ndihambe ndiyokukhupha imbalo ngabe elalini. Ngoba kaloku bekudala ndilibele, sendifika iinkomo zipholwa ngamalanga ngathi ziyaxela uba zizawuncama zezinyosi zasitya zibambane. Kodwa zawufika mani ndifumanisa uba tyhini zitheni zanembeko nje. Khona laa nto uba zibe zimane ziphuma nje uba zisifa siphezu komngxunya. Hayi zizole siqomba zizawusebenza ngazo nososandi kakuhle. Utsitsitheka umlilo uduvu. Sifumanisa sawugrumba ikhona incindane ekhoyo kodwa ayiyangaphi. Kodwa ke noba ngamatyumza ayafuneka kule nto uba zifuna sididiyela. Ndizawufumana le mbijana ndiboba makhe ndikhangele uNomgcana. Xa ndingamfumani ithuba elide kodwa ndamfumana bendiqomba kodwa Thixo uzawube epetsula. Hayi nto bungazuthi xa umntu esecam koNomgcana umbone edolophini akamphoze imbama azowubhadla. Ngoba uneendawo ezithi akahlali nanyosi nakangabuzi uba iinyosi zinobusi. Zifumene zesibini kodwa hayi le nto besicinga uba yiyo kodwa zinayo incindana noko. Nalapho noNomgcana sisokole kodwa umntu odibene naye nasedolophini ukumthi nje impama nje mahala nje uthi hayi nje. Angathi xa esabela ubungonjelwa nomxeba ungonjelweni ubungekagezi uzawugeza ngaphambili. Ngoba nangoku iva ubuthini xa evela nomhlonhlo. Inyosi anawuqazi uba thatha wena yabuza yodubele ntwana ziphambene. Wena fumaza zibukhali mani ezi nyosi, kangangento ziyakukhawulela ngokusakroba kodwa zinakutya. Uyaphi wo? Layita amaxolo yapha phezulu emeqolweni. Uyenzile zicebo. Bendenzile kaloku alivumi. Kodwa ethubeni siphele sibomba hayi mani xa sisiziqhumzele kakuhle ezi nyosi, hayi mani zinakutya nto. Masingaziyeki zihambe ezi nyosi, masiyaziqasa uba nayo sinayo impalo ehleli apha esingakhange ziyichumise sifake nje litye sivale kwenzela uba ziqhubeke zisakha. Kwakwala ke ngoku xa kufuneka iinyosi sizozithatha apha. Kodwa ke okwangoku imen's clinic hayi iyeza lichithakele ndaba. Okwangoku ewe lichithakele uba ke asizophinda zithini siphelele kule. Qha into engazuvela yinto yonke le funeka iboniwe. Okwangoku asikazuduka
Ufika kwela bhayile imdaka sekulala iy'nkukhu ngoba-ke nakusasa funa uvukele kwezimeko zokukhula fondini. Kodwa hhayi ingxaki zintemba. Nazo ingxaki ne, ndinazo ingxaki.